Kan hnulei hrawng zong a rak buai pah lengmang mi thlacam tlang eka 40 kong he pehtlai in HCMF nih nan rianṭuan ning, nan hma a kal ning le nihin dirhmun zapi theih awk in lo in kan chim kho hnga ma? Si, a tuanbia kha cu saupi si tikah khan tuanbia kha cu kan dihlak kan chimnak caan zong kha um lai lo i kha eka 40 kha Chiankhai i cozah lio i vuanci U Hung Ngai chan lio khan he kan rak zuam i bata i min i si lawnglawng khan chuahpiak le pek kan in zuam hna lai tiah ti eka 40 tiang zong kan rak chap i kan rak halmi kha si. Kha tuanbia vialte kha cu kan chim ahcun sau tuk caah i anmah chan a hong di i NLD cozah an kai i tuah ding khan an chiah tikah bangbat khan um i vuanci U Isaac khin chan ah kan si voi li voi nga pi kan ton ni hitin a bau hitin tuah hau ka ti kan ti kha a ti lengmang tikah a donghnak cun kan bia hna khi san hna khi um pa ruang cu inn te hna thong palen bantuk hin in hitin inn te hna nan tuah ding vialte rak suai diu tiah tiah HBA kan khampong khi ra zoh hen inn kutcia kutcian in kan sak i karlak ah thingkung tampi kan cin. Mah cu phun cun pei kan tuah ning cu ṭhawng palen ca si ṭung lo hi cu ti zong ka rak ti. Makha amah a vun chuah hnu i amah changtu vuanci U Si Theih Su Theih a luh tikah khan kan va ton ṭhan tikah kan ca vialte kha khoika dah um dih tiah a halter hna tikah a vaivuan dih. Kan rak pekmi ca vialte kha sinain kanmah lei kan pekmi meitu vialte kha hramthok an dong tiang unci ung ngai chan i ming an rak khi ming sa chuahnak te hna mu order chuahnak te hna tiang khan kan zohter dih tikah hihi cu pek awk lo ṭha lomi si tiah ti unci choh le dang pawl amah nih khan ti piak hna i mah cun Reverend Dr. Bawi Hrin Thla Or zong kha US khan rak tlung i hawikom senak aw mah zong nih khan hihi biaknak nih tampi ṭhatnak a hman dingmi timhmi si ti zong kha ka chimh ve tiah ti. Cu zong cu hawikom va si ca tampi zong va um ve ko hnga nain vunci U Sut Ṭha i thil hmaan ti a hmuhmi ruang khan pungsan ṭianga ṭia cho khan kan pek. I an kan pek i pungsan ṭianga ṭia cho an kan pek ahhin a buaimi cu a rak thoktu kan nu le kan pa tar 60 cung thlacam bu nih khan kanmah ta si ti kha si tuan ah khan kanmah nih kan tuahmi si kanmah min siawk si ti kha si tuk si tikah cozah zong nih khan anmah min i pek duh ahcun rak pek dang san rak duh lo ruang i HCMF kai pawng sung min rak ti cangmi sa khan a donghnak ahcun kha zei ti paoh sia kan chuah lai i chuah khawh kan i zuam lai i a chuah tikah ṭhatnak kan ruah te lai te kan ti eka 13 hi cu kan pe ko tiah eka 13 le puanh something si maw mah cu rak kan ti kan ruah te lai ti dang pawl nih cun eka 13 hi kanmah nih kan tuah khawh hnu i cozah nih biaknak ta si ti pek hnu anmah nih hal ṭhan mi hi phung si lo timi zong kha tampi an um sinan keimah pumpak zong khan a thawktu an si cun pa le an si ve kha tiang kha cu kan ruah piak hna lo cun ṭha lai lo ti zong kan ti. Donghnak ah cun biachahnak kan neihmi cu eka 13 kha kan min hin chuak ta ko seh pungsan tiang ah ṭia chuak chuah cang caah eka 13 kha puanh something kha anmah kha ṭuannak nawl kan pek hna lai. Anmah te nih kulh lai. A hnu caan zeimaw zat ah khan min zong kha anmah min khan anmah khi zeitiang in dah an thlacamnak bu min khi cozah nih theihpi in thil pakhat khat hmun kha ngeih khawhnak nawl nei maw ti tiang kha mu ka cu ngei cang ti khan kan tuah piak te hna lai ti kan ti. Anmah zong kan chimh hna tikah an lungtling. Pungsan tiang ah chuah chuah tikah hmun pakhat caah khan ting khat le thong 20 kha pek ding ka si. Ei khut pakhat caah eka 40 si tikah ting 40 le ting riat ting 40 ting kua khan makha si. Cu tikah anmah eka 33 le tlawmpal simi kan nu le kan pa le pawl zong cu makha man kha rak peu kan ti ting 16 le thong 50 hrawng sur ka ti kan ti hna. I atu zong ah makha khatiang i kan timi a ṭha tuk ti lo khan in kan hmun kan tah i kan duhnak si hmasa a fian hnu lawnglawng ah kan in pek hna lai ti kha si. Tu hi keimah sinah le Reverend Dr. Stephen Lian Hup Ling secretary sin lawng an rak chimmi si. Meeting tuah ṭhan in ti pastor dihlak sinah chim usalaw an thinhung lai van an tawng lai. Kanmah nih kan pek lai i kanmah nih kan liam lai ho hmanh pek um ti hlah seh ti tiang hmanh khin an ti hnga. I kan nu le kan pa tu kha ṭha tein chim ṭhan u tiah kanmah EC member chung khan ka fial hna i an chimh hna lio si makha an pek hnu khan an kan tahpiak lai makha tun dih hnu khan tahpiak si. Mah an kan tahpiak sin ah khan eka 33 kha anmah kha hika zawn si ti tah piak ve ma kha anmah ta kha anmah te nih kulh lai. Kan nih kha dang tin tin rian ṭuan usih ti kan ti. Cucu si. Ah, ka lungdong ngai. Khi kan nu le kan pa zaangfak an si, thlacam an si, zei paoh tiah mi tampi nih a herh bak kher lo zeitluk an thok zongah thlacamnak hi Pathian sinah kan hal i Pathian nih kan pek cangmi ram si ti cu ti khawh si ram cu cozah ram pe cu ve zapi ram pe si cu ti zong kha pastor nih an ti ko nak khan ṭhatnak in kan ti atu a donghnak i tangka tun zongah mah cucun an um rih hoi i tu hi kan lungdong ko cucu vailam tung kong ka si cun a pahnihnak ah mikhi eka 40 chung khan convention center kan ti ko lai cu minung thong thum tlum kha ramdang i CBC USA nih sak ding an rak timi ting tampi di in kanmah Hakha Laimi dihlak ca i a ṭhami sak an timi cucu CACC kha cicattu ṭuanvo kha an pek hna i cucu zong cu hmun kha kan pek cang hna. I anmah nih hin hmun an kan hal tikah eka cu zat eka panga eka cu zat ti khin an kan hal sinain kan phung ah hin ummi cu vawlei hi HSMF vawlei si zungzal lai. Cun khi Kawl holh kan chim ko lai paisai hmuh kha HSMF ta si lengmang lai. Lo pai khun kan pek hna zongah lo pai khun kan pekmi hna kha paisai hmuh vawlei kha an nei kho lo ti kha cu mu kan nei. Ca cun atu zong cu eka panga ti si lo khin inn kan sak lai. Cun parking an tuah lai. Parking zong kha khika hmun i a dangdang tuahmi vialte hrawm khawh ding khan si lai inn kha anmah nih khan a herhnak in ve an hman lai ka kha si ko. Cucu an tuahmi kha si. Cucu cu bantuk te khan hmun an chun cang i tangka zong ready kan tangka zong kan khon cuahmah cang ti an ti ko nain anmah lei kha tu September thla khan an tlung lai. September thla an tlung lai. September thla hin anmah an GS le dangdang pawl an tlun lai tikah mah hna khan foundation hna an vei kho hnga maw? Cun pakhat te an i harnak cu keimah zong anmah an GS kan i ruah tikah khan design le estimate tuahnak kong khan tlawmpal te an vei dawh. Design atu atu nih khan design lawng kha si lo mah kha design kha khi zei kan ti lai construction taktak i von sak khawhnak ding ca detail estimate tuah te hna kha hauh tikah kha pawl kha an vei rua an delay ngai rua mah kha te kha si cu hmun kong i rianṭuannak kha si. A hmun a tangmi ah hin atu cu eka 33 zong an lak cun anmah nih cun cu an hman lai. Cun ICBM kan ti hna ICBM cu international si USA tang i mission rianṭuan mi kha mah zong nih khan ngakṭah sianginn kai kho lomi pawl sianginn an kainak caah tiah mah kha zong kha hmun khan hal i cu zong cu ṭha tiah HSMF nih khan hmun cu zohpiak hna kia maw ki kam ah kha inn hnih thum hrawng an sak lai. Cun kanmah HSMF hi office inn ṭha tein kan sak lai. Cu dih hnu ah kan phung i kan neih bantukin bylaw kan neih bantuk khan Khrihfabu pakhat nih biakinn ti bantuk kha a hal khoi lo. Cun Khrihfabu pakhat nih an umnak ding ngakṭah zohnak ti bantuk khi ngah lo. Sihmanhsehlaw bu pakhat nih zei nih maw zapi ca san a tlai dingmi thil pakhat kha tahchunhnak ah Bible study tuahnak maw camping hall maw hei ti bantuk maw asilole zikan ka tuah lai hei ti hnga maw asilole bawlung chuihnak ah lentecelhnak ah ti bantuk kan ti lai zapi ca ti bantuk hei rak ti hna selaw kan cei ṭhan lai dihlak khan in i kha vialte kha zo khan a herhnak hmun ah kan hman lai kan ti. Sinain eka 40 kan ti nain vei lawng tang cang cu 33 cun 27 le 28 hrawng lawng tan tikah khan atu i a hmun ṭhatnak kha inn ṭha dawm von sak tikah cun inn sak dih i hi ti bantuk i dawrhlun pidawta dawrthar ti bantuk i inn kan bun dih lai cun tampi a tlum ko hnga ta sihmanhsehlaw HBA khampawng bantuk in thingkung karlak ti bantuk se khan cun tiin dawh tein kan chiah lai kan ti tikah khan hmunhma kau tuk um ko ve zei paoh tuah khawh ding si ko ti khi a ngah lo a ṭhatnak tete khi thim in herh ning khin tuah si hnga.